Begitu kakinya menyentuh dek, suara rantai berderak terdengar. Para awak kapal yang menyeramkan muncul. Tulang belulang mereka bersinar dalam cahaya hijau, mata mereka kosong tanpa kehidupan. Seorang kapten dengan jubah hitam dan topi bajak laut melangkah maju. Siapa kau manusia? Apa yang kau cari di kapal terkutuk ini? Takeshi menggenggam keberaniannya dan berkata, aku ingin menemukan jam kapal ini dan menghentikan kutukan kalian. Kapten tertawa dingin. Jam itu memang bisa menghentikan kutukan, tapi kau harus membuktikan dirimu terlebih dahulu.